sanggam khat kilem taka maw, kithutuak diamdiam a om cih pen mawhmaisakna om lo a, a piang ngiat lo hi. Ka sia teu khat hong hilh lian lo le kei na, change into his image a cih, Jim Bark a cih pa bangin a genna. Tapidawte i nuntakna ah maw, a lauhuai penpen, i picin nadinga a hong khaktan a lauhuai penpen thu in ah lungbawlna hi ci. Ahih kei leh khat le khat mawhna kimaisak nop lohna, theihna pia hih nop loh tentanna maw, Lai Siangtho lui lai-a Israel mite in ah Pasian kua hiam cih theihna piuna a mang nuam het lo, a mana bang ni khat a ding bek kaikhawm un ci ta leh, pawlkhat huai hang thapai. Kaikhop bebe keng hawk uh he ci dan maw, a Hebrew pau ah pen en lung tawh zang ci leng maw, lungbawk khawng ci leng, a hiang amau ngawng tawh gente uh. Ngawng tawh gente tawh pen lo kho mi uh ahih ciangin, lo khawh ciang gan khawng tawh i khawh ciangin ah i kai nong nan mah, gan pen ngawng khauh lo pen mah. Ua lam ah he ngawng pen a mai ci ve la keng hawk le. I deihna te pai lo di ve, ngawng khauhte ci ngiat le Pasian in ah Israel mite pen na gen pen amau zat kammal pen kibang lo mah ve. In tua pen in ah i khantoh nading kha thu ah maw, i kikhel nading hong khaktan teng lakah a lauhuai khet penpen ngawng khauhna hi ci. A kammal leng in ah ci ni ci leng kiniamkhiat a thu mang nuam lo hi mawk hi. Pasian i deihna maw, lehpan ci-in ah gen le hang zong i gen thei ci ni. Tua le tuni-a i thusinna ah maw, mawhna kimaisakna pan mawhna maisakna ah. Hih tengah mawh maisakna tawh kisai pen thu nih in ah sim ding hi ve. Khatna ah a kisikte mawhna maisak ding. Nihna ah a kisik lote mawhna maisak ding ci. Ai thei liau e. A kisik lo khat i mawhna bangci maisak ding mate. A kisik khat pen i ci ngaihsut ziau ciang i maisak ding hi mah leh kilawm mate. Tua in ah i sin ding a thupaipi nih pen mawh maisakna tawh kisai in ah nih hong hi in cin ah, tua pen den ciangin ah a nuai lamah zong hong pai in cin a limdan in ah suai le hang maw, a pai phei le a pai to. Mawh maisakna pen singlamteh dan in a gei khawng khat ah lim khawng a na suai uh maw. In tua i sin masak ding a kisikte mawhna maisakna pen hi horizontal mate, a pai phei ei thu um mite khat le khat, mihingte khat le khat. Tua ciangin ah a khat leuleu pen ei le Pasian kikal ah maw, a tung lamah maisak to. Ni en tua a Lai Siangtho mun zong mun nih hong hi pi ziau ding hi, tam peuhmah. A khatna ah Luka a lian 17 a neu 3na maw, tua i vekpi in ah sim ni. Neu luai te bawlsak ni maw, zan nge dan in ah. No kiang pan a no pang lo hi a. Malkol mahmah in. A nungang pai ding a malkol kimu lo te, ei pau pen i et khop ciang a, a ni a masa maw. Tan le ka kilawk lawk te. Tang thumna sim ni le. Tua ahih ciangin kikepsiam un. Nang tungah na sanggampa a hong khial leh thuhilhin tai in. A kisik leh maisak in. A kisik kik leh maw, a kisik kik leh maisak in. Luka a lian 17 a neu 3. Hih pen a phei lama mawh maisakna ci-in ah i gen nop leh zong kingah den ciang zong maw, a nuai ah hong pai in cin a hiang, i lungsim sungah i ciapteh ziau ding a maw. Tua dan in ah ciamteh le hang. Mawh maisakna a kisam lo kuamah ki-om lo mate. Pasian in ei mawhna zong hong maisak ahih manin ah, Topa Jesu in ah note mawhna hong maisak mah bangin no zong mite mawhna maisak un ci mawk hi. Zan a i gen khat maw. Gen, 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 gen in ah, kilaih nuam lote ta cih pen a piangthak lo na hi thei hi i ci. Midangte mawhna a maisak nuam lote ta a lungsim sung a kem tentan maw. Lungsim guh a neite ci mai. Tuate pen khat vei ciangin ah Pasian mawh maisakna ngah lo hiam ci huai ni dek. Ei zong Pasian in ah kilawm lo piang maisak hi sa hi ven mate. Tua pen ei tungah hong khialte mawhna en bang hang maisak lo ding ci. A bulpi mawh maisak nading a bulpi pen i maisak dingte i nuntakna ah i et ciangin ah maisak tak lua mahmah ahih manin ah maisak un ci lo Pasian. Topa Jesu no mawhna hong maisak ahih manin ah ci mawk e. Tua ciangin maisak huai ta leh, maisak huai ta kei leh, hong kisik kei, hong maisak in hong ci khat pen i maisak lo ding ahi thei lo thu ahihna. Ei lam pang panin ah maw, tua Jesu tungtawnin ah na maisak ding uh hi. En mawh maisakna ngah ahih manin ah tua thupha pen mite tungah zong pel lo in ah hawm sawm kik ding hi hang cih. Lai Siangtho in ah kician tak a hong gen. Pasian tawh a kilemte in tu-in ei tangmi hi ta hang maw. Tua ahih manin ah kilemna thu a kizelsakte hi ta hi hang ci-in ah Paul in ah Korintu nihna lian 5 a neu 18 panin ah 20na, ei pen Khazih a dingin ah tangmi ambassador-te hi ta hi hang. En tua ambassador i hihna ah gupkhiatna thugenna zong pha ding mate. Tua ciangin ah Jesu hong maisak mah bangin ah en zong midangte tungah maisak in ah tua thu, mawh maisakna thu mite tungah a pulak hi. En pen gupkhiatna thu i gente, vantung gam tun nading ciang tawh gen in ah, tua pen sen khat maw, step khat in. Tua ban ciah pen a zah 99 phial a cian phial mawk lai. A haksa pi teng a cian lai. Mi khat hong pianthak ci nuam mahmah in, eng nusiat thei ve maw. In tua pen kal khat a suan pan hi teuhteuh ahih ciangin ah, tua khit ciangin ah a kisam teng pen deih tak a hin mawh maisakna tangko behbeh, tangmi i hihna tawh mate. Mawhna a kimaisakte in midangte mawhna a maisak ding uh kisam hi ci. Hih tengah gentehna in ah Thangno le Lulu na kiten zo kum 2 pha ta ci. Sum tawh kisai buaina khat hong nei uh hi ci. Ni khat Thangno in lai khat hong ngaina a et leh sum kisikna lai ngai mawk ci. Bang thu bang la hiam ci a et thak leh Lulu in a puan leina pana a bat sum na hi ci. Tua nitak a inn uah siapa hong hoih in ah Thangno in zong a siapa kiangah, ka zi in khial mahmah ing, hong maisak inla, kimangngilh bawl in hong ci, kiawisa peuhmah ing, bang ka cih tam, ci-in ah siapa kiang dong hi ci. En a zi in ah a thum dan bel ahi ve maw. En kimangngilh bawl le nim khawng ci dan tawh melh thei pian kei maw. En a hiang la thum vet se. Maisak in dong ci kei. A hiang dong ci dan lungkim pha lai ve pasal pen. Tua ciang nitak siapa thungetsak le va hawh litlit tawh kituak lian ahih ciangin ko lian e, a lawm bai na. Sia, hih vai tawh kisai bang ci mawk ding ka hiam? A pualam pana hong pai maw. Trouble le na i mei zi maw. I na man opportunity khat hong ngah lian. Hih pen bang ci san ding, ci a siapa kiang a man a dan ding tel lo ahih ciangin ah hong dong hi ci. Tua leh a kisikte mawhna i maisak ding kisam mawk hi. Pasian in ah a kisik kik leh bang ci a, den a Lai Siangtho simna, maisak in, thu hong pia khin hi ta hi. Kisik ing ci-a hong gen a leh, tua a kisik nu, a kisik pa i mawhna maisak in ci mawk hi. Geu mate in a maisakte a ding ang ba hel lo ahih ciangin maw, tua i maisak zawk loh thei zelna pen hi mawk pen, lemet lo thei ei lampang pan a hiang. Lai Siangtho i hong cih bangbang a i nuntak sawm leh maisak in ci teh nial ding om nawn lo hi ci. A khiatna siang lo pek mai ci. Maisak ding mang hi ding maw. Mawhna a bawl i sanggampa i tai ding kisam hi. Hih tengah tai cih ciangin ah, ko huap a, mate, hah vava kei ci dan hi lo in ah, discipline ding, mate, hoih takin ah thu genpih ding ci ni, a kam khong zaw deuh in ah. Na sanggampa in a hong khialh leh thuhilh in tai in, dena Lai Siangtho simna maw. Deihsakna le itna tawh thuhilh in tai ding kisam hi. Ahih dan ding le ahih loh zia ding maw, hiah gentehna in ah, dena thu tawh kisai bang, a lawmpa in ah a bangci lawmlawm na hia le, na nu sun nai ve, singkung tungah sum a gahsa na hia, ci dan khong maw, Thang Non a zi kiangah ci thei ding. En, pu khong vei liangah sum thalawh tantan in nang i ngah sunsun na zang phial mang ziau ci khong maw. A zi kiangah ci ding. Tua ciangin ah, na zanna ong gem lo lai sawnsawn, a cil a pat a kong muan ngial lo mah hi hong ci thei lai. I kingaih lai pek khong a pan to mah. Kiawi hong sa mahmah hi. Innkuan lutang maw, hiah ka hihna aw, na kisik kik nadingin Jesu min tawh thu hong pia ing mang ci gam kei maw pasal in. In tua cih leh a zi in ah a sang thei dia. Lungkim khol lo ding maw a zi in ah. A man mah e, a man tua a pasal thei lo pi a leiba khat hong tung cih pen a sum na zang khin ngiau ahih ciangin ah, a sayan bel hong tung lo zen. A pasal in ah tua thu tawh kisai a san zia a man lo maw, dena i gen a. Tua ci lo dingin ah, nau aw, ahih kei leh ngaihna aw, koi piak zong na maw. I lo na. Tuni leiba sikna lai khat hong tung hi ven. Puan leina hi tua, peng nga ci. Tu 50 tung siah sum zat nading khat peuh a om leh, i nih in i thukim khawm masa ding i ci ahih ciang hong kikhak khial kha hi tam. Hih vai na thei kha hiam ci dan in ah, aw nem tawh hoih takin ah dong leh. A nih a kihi thei lo ai lo maw. I nih heh laitak lian in ah, i sat veva laitak, i gei ah i zi bang hi le bel tua a tung sang a su zaw zong ci lai kha mai ni maw. Pawlkhatte pen a vocab kammal a hau zong, a hau khol lo zong. A hau zaw deuhte mah sang lo zaw lai maw. Tua hi in ah, i sang zia pen nam nih a om den kei maw, opportunity hong om den kei. Vai khat peuhpeuh maw, haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin ah. Tua in ah, itna tawh thu hilh a tai ding, tua hi ei gel bulpi pen. Mate, taina in khialhna hong phawksak hi, zan ni a i gen pen maw. Hi tengah, tua dan a i tai ciang cih ciangin ah, a tunga den a i gen dan a, mate, hih vai na thei kha a bangci hiam, a khial kha hi mawk ding hiam ci a, i hopih pen a tai hi tai. Tua dan a taina a gen, mate, hak baba kei a, i heh khawng cei tate i hotsan kei maw, a minpi khawng i lawh lualua dan, tua dan a ci lo e, mate. English te khawng min te lo kei lo lo ding a, hak kei ding ci lo in ah, taina, itna tawh hoih taka i hopih ciangin ah, bang khawng om thei hiam cih leh, a khial pen in a khial lam a thei lo na hi thei gige hi. Tua ciangin ah, i tai ciangin a khial lam hong phawk thei pan kha ding hi. Aw, hi mawkmawk ken, i kithukimna pen puan leina a pa lo sa kha. Seisai ke. A kawng ngian hiam bel thei lo maw. Numeite hong bai bel lo ai ciang. Puan tai mahmah zel lo in ah. A sak a thei lo takpi zong hi thei. Set van leina tawh kisai bek khawng a sa hi ve mawk peuh mah. A takpi na hi ve tua pen. A mai ngaihsutna. Ai kei a le khial a kisa lo na hi thei lai ci. Kitelkhialhna a om zong hi thei hi ci. U Thang No, hih tua i leibat pen U Lian Pu khuaiza puan lei nading hi ve. Hong loh kik pah ning a cih pen mangngilh kha hinteh, hong loh man nai lo hinteh. In a pasal in pen a zi puan lei nading a sum a zang sa hi ve maw, nen a hang kei pen in. A hia a kiho a tai ciangin ah, a tua a puan leina pen ama ding zong na hi peuhmah lo in ah, khat in ah kisam lo mahmah pak a, a leitawi pak a puan nangawn zong pen mawkmawk hi lo in ah, a silh ding maw, kua hia puan en bel nei khang in ah, gen le nai tua lei nading a, a kileitawi pak hong loh pah ning a ci, hong loh man nai lo hi ngel in ci. Ci in ah, a thu hong tel tek ci ni maw, a pasal in ah. Ai kei a le, a khial lo zong na hi kha thei. Nang deihna tawh a kituak loh man khawng hi thei ci a khat vei ciangin. Na mawhsakna pen a puanlei dupsan zeza ahih mana na lungkim lo khawng na hi ve. Nang pen a kang ding khawng a na deih pian e maw. Hong lei taktak cia pen a kala tuam khat. Nang i deih kala na hi lo maw, ahih cianga lungkim pha lo ina a hap thei gawp khawng zong hi thei hi te ci. En tua bang hi le a zi pen a mawh hiau lo khawng zong na hi ek thei hi ci. Mate, en tua manin ah, hopihna, kihona maw, taina a thupina, mate. Kiho ina hi le ah, bang lian hiam cih pen damdam ina hong kidawk to tek ding. In hih pen Deuteronomy masa 5:14 a kigen hih masak ding thu tawh kibang. Tu-in sanggamte aw, a thumang lo mite thu na hilh un. Hih pen church discipline, pawlpi khalna ah mate i zuih ding khat le khat genpih, tua ciangin ah man kei leh nih le thum tonpih, in tua man kei leh pawlpi mai-ah mate hoih takin ah genpih ding ci dan in ah hong genna a masa, a step masa penpen khat le khat maw, midang zong sap kul lo. En ei le ei hoih takin ah kiho hithiat phot ding, tua i deihna hi. Hih pen pawlpi khalna ah a kihih masa, denai gen teng maw. Tua ciangin ah, a nihna ah a kisik takpi le tua dan a genpih ding in ah ama khialhna hong kiphawk ci ni. A kisik takpi le a mawhna a pulak ding kisam a, mawhmaisakna a nget ding kisam hi. Kisikna ah Pasian mai le a khialpa tungah a mawhna a pulak ding kisam hi. Kisik cih ciangin ah Pasian gen banga genkikna maw, hih tengah homologeo, na Greek pau in ah, lego cih ciangin ah I say a cihna maw, homo cih ciangin ah kibang a cih. Pasian in ah mawhna hi ci-a a gen khat pen en zong tua pen mawhna hi mah ei ci-a en genkikna, wenkhakna hi ci-a kisik taktakna pen. En tua na kei ka tua cih pen mawh takpi, khial takpi mawng mah i ngei mate. En mawhna i pulak ciangin ah Pasian i cih bangbang in ah, Pasian i gen bangbang mah in ah en thukim lian hi mawng mah hi. Tua pen i hih lohna maw, dena i lungbawk ciangin ah kici nuam lo hi. Pasian in ah Lai Siangtho in tua pen khialhna hi, mawhna hi hong ci za vei zongin ah en i lungsim khauhsak teta in ah sang nuam kei le hang pen a kinial thei hi lai. Ahi hangin ah i kiniamkhiat ah i kisik taktak ciangin ah ka lai hi mawng mah hi. Pasian in ah hih pen mawhna a sim guktakna hi, ahih kei leh khat peuhpeuh ciaman a gen bangin a en zong tua i pulak kikna mate, tua pen mawhmaisakna ngetna pulakna hi ci. Gentehna na hih tengah pulak ciang nang tungah hong khial ing mate. Leiba sikna lai ka muh a nang kong mawhsak pah ding hi loin kong dot masak ding hi zaw hi. Pasian mai le nang tungah khial mahmah mawk ing ei. Cih khawng mate, a pasal bangin ah dena a lungkim het lo pen a zi mawhsak khin a lungsim sungah heh khin mate. En tua pen a kiho ciang, a tai ciangin ah a zi a khial hiau lo na hi mawk ahih ciangin amah tuna a thum ding kua, a pasal hong hi leuleu e. En amah, aman na na tel lo pi a na na so kei mawk ahih ciang maw, a mawh pen a zi in a pasal hong hi seisai ahih ciang a pasal in khial mawk mai ngei mate, hih pen ken hong tel khial ing mate. A ci a hoih taka a zi kiangah a thum ding. Tua lo a zi i khialhna ahih leh a zi in zong tua dan mai na mate. Hong gen kei kha mawk mai ngei, hih pen ken hoih sa lo mahmah in ah na lei kha mawk ing ei ci le zong a hong maisak in ci le maw, a zi bangin ah tua pen a pasal in ah maisak ding hi mawk ahi. Kisikna ah a kisik pen in a khial lam a kithei ding kisam. Midang khat mawhna hi ci-a paulap zong lo ding. Tua bel ei siam mahmah hi ve maw. En, bang hiam khat hi lian len paulap zong lian len kua mawhna hiam cih khat maw, en hi. Tua pen i vekpi a mihing khempeuh a vom a kang maw, kibang mang kei hi ve khuazang in ah. En, ei mawh nuam lo. i gei-ate khat peuh maw, i u ai kei i nau ai zongin ah, ci khat peuh paulap zong den kei mate. In i kisik takpi a le mi i ngawhngawh lai le pen kisik nai lo ci. Hi mah ei ci a mate, en pulak nai lo, pulak zo nai lo i hi le maw, a kisik taktak nai lo i hi na zong i phawk ding. A khialh lam a thei khat in, ai kei kithei khat in, kei khialhna hi, nang thei lo a ka simtat kha maw, mawh kisa mahmah ing, ci a gen thei ding maw. Ai kei a le nang tungah kong khial kha mah ing, ahi zongin hoihtak hong bawl hi lecin hong tuah ci lo mah ding hi ve. Kei thuakna teng, zong tu ciang dong hong tel zo nai lo nai ve maw, hi ve mah, zet piak kha ngen ngen maw. A ci ding hi lo hi. En, a nihna bel i lungsim sungah i kam tawh i ci kei zawh khat ve kici nuam pian ahi. Ei tungah i hehna dingah hong bawl khat peuhpeuh maw. Khial mai ngei cia tua dan a i sang thei ding, ai kei le i thum ding cih khat ahi zongin ah, hoihtak hong bawl lecin hi ci lo ding hi. Cih khat mate mi tung khawng a i, a hoih lo i gamtatnate pen en amah leh mawh kik zaw ai. Amah nong bawl a man lo ai cia ken nang tung hong hi ci bawl hi. Cia maw i tate zongin ah, i pasalte maw, i zite ahi pial zongin ah, tua dan a i hih leh tua pen sem hi lo ding. Mate den a, khut nin, ai kei le sikek sel tawh tua operation, tua dan a khat vei ciang a kibawl thei mate. Gentehna bangin ah, i zite in ah i lungkim loh mahmah nading khat, ai kei pasalte in ah ei tungah i lungkim loh mahmah nading khat in ah hong gamta ai ciang a hi vial maw cia maw. In tua pen a sia khit luai le maw. In en tua i le tak kik ciang a, tua pen a chini pen nakpi takin ah suksia zaw hi. Sikek sel tawh tua pen a pe lai maw hi cia gung lut lai hi lai mate. En, tua ci lo zaw hi na, hoih takin ah mawhna kimaisakna mate, i om ding, i kipiak ding maw. Kisikna, mawhmaisakna nget ding kisam hi mate. Ka mawhna nong maisak zo diam? Sorry mahmah mawk hi. I ci nem num zen ing hi, i ci le bel hong maisakte ding a haksa pian lai hi maw. En, khat vei tua dan pian ciang tawh i kilungkim thei a hiangin ah, tua sangin ah nong maisak zo ding hiam mah ci ngeungeu ding hoih zaw hi ci hoih. En, tua, i kum tam tawh bang tawh ci, i kum khawng ngawh thei mah. Covid bang hehpihhuai zen kingawh man pen mah Covid. Covid cinna khawng kimang ngeu thei khawng ci dan a mah le en a tuamtuam. I paulap ding pen mah pen mah. En, Covid khawng pen paulap hun nong om thei. A hiang, tua ci lo ding ci bangmah paulap nei lo. I kum mai lo bang khat peuhpeuh maw. Mawhmaina a ngen takpi le hong maisak in ci ding a le. Haksa lo hi ve maw. En pen huan khan nuam pha lo, a la thu nuam, a kikal a ding ke. En, hong maisak ding la ut pen a hiang hong maisak in ci taktak nuam pha lo ci kha. Tua pen den a, a masa hi gen maw. Lungbawlna hi ngiat e, kiniamkhiat nuam lo. I kiniamkhiat zawh masiah pen hong maisak in cihna haksa lo mahmah hi, mi khat kiang. Haksa ngiat lo ke, mate, a kuamah tek a ding. Tua ciangin ah, lungsim khauhsakte ta lo le nen ah, hong maisak in ci i khialh lam i theihna le i kicih lel ding, tua pen Pasian in ah thu um mite mihing khat le khat kikal ah maw, tua a kisam mahmah ahihna, Pasian in ah Lai Siangtho sung kician tak a, mate, zan ni a i gen Lai Siangtho in i kisamna khempeuh a kicin hong gen hi i cih. Hih bekbek zui le hang zong maw. Tua i tentan sungah mawhmaisakna thu tel in ah, mawhmaisakna a kisap hun hun in ah maw, a khahkhia ziahziah ding in ah ki-apsa in ah ciah ing ci bek leng zong i nuntakna mate, i pasal sepna, i pawlpi ah, i innkuan sungah nakpi takin ah hamphatna tampi tak ngah ding ihihna zong gen nuam ing. Tua le a kisik takpi pa mawhna i maisak ding kisam hi. Mawhna i maisak takpi le na mawhna hong maisak ing, ci-a en zong i gen kik ding hoih hi. Cihtak e, a khial kha thei teng mah hi hang e, ci-a mate, tua zong lo, tua i ni pian a, phamawh kei, hong maisak ing e ci-a mate, i genna zong lo hi thei. Ahi a, hong maisak in ci-a hong ngen khat kiangah, tua le hong maisak mai ing e ci-in ah en zong gen kik leng, maw maisak nang ngen, nung ngen pa zong a lungkim zaw ding hi ci. A lungsim sungah maw. En tua manin ah, tua dan a kici thei le hang. Ahi a, a khial kha thei teng mah e, cihtak e, tua ciangin cih thei zong lo, se peuhmah lo mate. Pawlkhat pen hi peuhmah lo. Tua ciang a ci zo lo, kan mang khat ki-om lai mate. En ahi a, a hoih penpen ah, hih tawh kisai lunghimawh kei o, maisak ing e ci-a maw, tua gen thei kan le hang. Tua pen hoih zawzek lai ding hi ci. Mawh maisakna a ngen pen na hih khak zenzen a, na ngetna pa in cihtak e, a khial thei teng mah hi hong cih leh hi lo hi. Pasian mai le nang tungah hong khial khin hi. Pasian kiangah mawhmaina ngen khin hi. Aman ka mawhna hong maisak khin hi. Tun nang kiangah mawhmaisakna hong ngen hi. Nong maisak zo diam? Ci-in ah gen kik lecin aman, ei kisai maw, hong maisak mai ing e cih tua hong dawng kik ding mate. En tua dingin ah en hoih takin ah i gen kik thei ding zong kisam hi ci. Tua hi leh mawhmaisakna i cih bang hi taktak ahi hiam ci. Khatna ah mawhmaisakna pen feeling hi lo hi, khansa chet hi lo hi. Mawhmaisakna maw. Gentehna in ah Thangno in, Sia aw, ka zi mawhna ka maisak ding lam thei, ahi zongin a gamtatna ka ngaihsut ciang maisak nuam kei mai veng aw. Mate, nuam e, feeling. Mawhmaisakna pen feeling tawh kisai lo hi, mate, tua tungah kinga lo. I maisak ciangin ah feeling in zong hong zui sa na ven, i gupkhiatna dan mai. Kei bang ka piangthak ma ka buaipih pen, gupkhiatna pen feeling a sa kha kai. Buai lua, kum 14 ka phak a, CMBC kici mate, tun Tedim Tuiphum bawl. Tuate a khang khia kai. Ka neu tungah kipanin ah Sunday school a BYG maw, kikhop te bel, ci bang bel hong ni lo ahi hang. Kum 14 ka phak te hi gupkhiatna thu, tua CMBC ah khanlawhna khat hong om lian ahi ve, khangno lakah. Tua pen khem za lui ah. Kal khat sung dek taka khem hong kituan a, tua pana mi tampi tak hong piangthak, kei bang piangthak cihte guk, hoih taka ka zak ciang na, kum 14 ka phak ciang. Hi lian e. Tua ka zak ciang ka lei ci, piangthak nuam lua. Ina a hiang a, tel thei mahmah lo, mi pawlkhat ka piangthak khit ciang na, kap ke nuam lua, kisa diang ke ci. Pawlkhat la, zu ne na, kidek pai na ci khawng man te ci kipan ziahziah kei na. A tua dan a pan ding lam mel lo lam kigen pipih ta leh, nuam ve va ci lam khol lo, dah ve va ci lam khol lo. Tua ci bang ci kai tam ci na buai ci. Kum 14, 15, 16 ka phak ciang a, tua kipan pen kum sim a, tu na om lai tam thei lo maw. Summer sim a camp kinei ni kai ve. Kum 16 ka phak a tek lui a, tua dan a camp khat om leuleu ni. Tutung peuhmah bel piangthak lo phamawh hi ta. Gupkhiatna thu ka zak sim a lau thawm ve ne. Sileng hell tung ding cih ciang tawh khawl kei kai kei ciang a maw. Hi peuhmah bel vaisa lua cin tawh. Hi tutung ka piangthak lo phamawh ding hi cih tawh camp ka pai leh Pasian in a, hoih taka om telsak feeling na hi hau lo e mate uh. Piangthakna i cih pen feeling tawh kisai hau lo. Upna maw, hoih takin Pasian in a man hi, Jesu Honpa Gumpa na san leh na piangthak ding hi ci a, na um hiam, hi mah hi ci a en i kipsak ding, i khentat ding a kisam na hi. En tua tungtawn in a, a lungdam mahmah zong thei ding, i feeling dan pen khat leh kibang khol lo mate. Pawlkhatte nuam thei pha dek, pawlkhatte, nuam mahmah napi in ah a lak thei khol lo zong ki-om mate. Tua na feeling nai masa lo. Feeling bel hong nungzui thei kha ding ahi ve maw. Ahi hang, hih i gen mawh maisakna, mi khat in mawhna i maisak ding zong pen ei feeling tawh kisai lo hi ci. I feeling kum keng a leng lo ci mawhna maisak nuam lo ding ve. I don't feel like forgiving hi mawk hi. Nuam keng maw, maisak nuam keng hi den keng ei a pen. Baih lo ahih ciang a maw, en pen maisaksa bang deih zaw, bang feel zaw, thuk kik nuam in hi zaw ei pen. A man, khat ang hi leng, a gia thum khawng tawh tai nuam mate ci dan in a, a zan a zan in a, i thuk kik nuam feeling hi lo hi ci maw. Mawhna maisakna pen mangngilhna hi lo hi ci. En tua zong, khatvei ciang a kibuaipih thei ve. Maisak, nang maisak, maisak ci-in a en bang ci. Maisak hi cihte bangbang hi zek la. Ciauteh zaw. Nih vei thum vei na khawng hi kik ciang tua lai in zong hi lai na. Tua kum in a khat vei, tua ciang tua kum in a khat vei ci deuhdeuh kei na. Maisak i cih ciang khat vei en, a maisak lo kai tam i cih khak na pen mangngilh lo i ciang a tua i buai lo. Maw. Tua le Pasian in a i bawl khak mawhna khempeuh hong maisak ciangin a, a mangngilh dia. Mangngilh maw, mangngilh lo? Bang mangngilh lo zenzen ding. En zong mangngilh lo te hi maw. Pasian hi za pil maw, hi za khua khoi. Na mangngilh lo ding na Pasian in a. En tua in a mawh maisakna pia cih pen maw. Tua nu tua pa in mawhna i tungah hong, i khasiatna nasia tektek le bangci tektek ciamteh thei tektek hi lai. Tua hi zia ni a hi mihingte zia mate. Tua ahih manin ah mawh maisakna cih pen mangngilhna zong hi lo hi. Ahih kei leh mi khat mawhna maisak ing na cih khit ciang tua mawhna na lungsim sung pan a bei kei leh a maisak lo na kisak kha lo hi. Mate a kammal dang in ah, gen ni ci ni ci leh ah. Na, tua leh, a tua nuaite sim nawn kei ni maw. Nambat thumna, mawh maisakna pen kamciam piakna hi ci hi. Feeling mah hi kei, tua ciangin ah mangngilhna zong hi lo maw. Tua leh mawh maisakna i cih bang hiam cih ciangin ah kamciam piakna hi. Pasian in i mawhna hong maisak cianga hong kamciam mah banga kamciam piakna hi. Amaute khialhna ka maisak dinga, amaute mawhna ka phawk nawn kei ding hi, Topa in ci hi. Jeremiah a lian 31, a neu 34-na ah. Pasian in ah i mawhna maisak ciangin ah bangci, amaute mawhna phawk nawn kei ning ci. En hih ci a kammal in gen ci, Pasian in mangngilh ning a ci tawh ki. Tua leh hih pen bang a ci nopna hiam maw? Khatna ah, en ah, na mawhna hong pulak, hong phul kik kei ning ci-a kamciam piakna hi ci, mawh maisakna pen. Na mawhna hong phul kik kei ning ei ci-a kamciam i piakna hi ci, ei tungah hong khial nung, hong khial pa piakna. Nihna ah, na mawhna hong thuk kik kei ning ei ci-a kamciam piakna hi ci. Tua ciangin a thumna ah, na mawhna hangin dan hong pia kei ning ei, thu hong khen kei ning ei ci-a kamciam piakna hi. Maw. En tua in ah mawh maisakna pen i gupkhiatna mah tawh kibang pah lo. Khentatna hi lian hi. Khentat i pen maisak ning ei ci-a i khentat leh en kamciam piak. A mangngilh zo ding mang hi lo hi ve. Nena i cih dan a na tektek. Maw, ciamteh tektek, mangngilh lo tektek. Ahi hang tua i mangngilh lo zenzen hangin ah tua mawhna pen en maisak thei ve. Ei tung hong khial nung khial pa kiangah nena i gen teng maw. Bangmah hong phul kik nawn lo ding kam tawh maw. Tua lai nong tua cih, nong tua cih ci-a maw. Phul phul lo ding. Tua tawh kisai zong thukikna in zui lo hi lai maw. Bangmah thukhenna in zui lo. In tua cih lo ding hing ci-a Kamciam i piakna. Tua pen mawh maisakna man. Pasian in ah tua hi lian ahi. I mawhnate hong maisak cih ciangin ah, a mawhnate ka phawk nawn kei ding hi. Pasian in bel thei lua hi, i nu i pa in ah tua lai a mawhnate bang hiam cih. A hiang Pasian tuate hong sik kik lo hi. Hong sik kik le hell khu vive ding hi vial maw. Jesu tungtawn a hong et ciangin ah, mawh nei lo bangin ah hong ciamteh, justification tua. Mawh nei lo bangin ah hong ciamteh. Tua pen Pasian i kamciam. Ei tungah hong piak kamciam. I gupkhiatna pen a kip a kho zia. Pasian kamciam tungah kinga hi zia nai ciam maw. En tua in ah, tua mah bangin en zong mi khat i mawhna i maisak ciangin ah kamciam i piak ding. I feeling tungah kinga lo ding maw. I mangngilhna le i mangngilh lohnate tawh kisai lo. Thei kigupi mah in ah hong tua cih kei ning hi. Mate, hong thuk kik nawn lo ding hi. Ci a hoih takin ah kamciam i piakna hi ci maw. In hiah, J. Adams in ah ama i genna ah a kammal dang pawlkhat zangin i bang kei bang thupi sa mah. And from forgiven to forgiving ci mah, tua a laibu ah a kisam lopi in hong mawhpa tungah gen kik lohna hi ci mawh maisakna pen. A kisam lopi in pai ve. Tua i cih ciangin ah bang hiam cih leh, den a i gen, ei tungah hong khial khat pen Pasian tawh hoih ta a kizop ding i deih leh en bang ci ding ci. Tai in ci leh maw. Tai in a, thuhilhna tai in a, a kisik leh mawhna maisak in ci. In tua cia hoih taka genpih nuam a, tua lai nung tua cihcih dan a i gen pen a phul hi lo e. A phul hi lo in a, hoih taka aman a mawhna a kiphawk kik theih nading a i genpih. Tua cia a kisam lopi a, a cihna uh ah, a kuan sungah maw. Tua mun a kisam leh bel, tua lai in a tua hi in a, tua pen Lai Siangtho tua mate i et kal cih hi dan hi ci a i genpih pen phamawh lo. A tua lopi a maw. I ci a om lel a, na lungkim lo ahih ciang a va pai in a, tua lai nung tua cih lawmlawm ci a gen kik, tua pen sem pi lo. Tua ahih manin a, i maisak takpi leh ei tungah hong mawhpa, hong mawhnu tungah gen kik lo ding ci. Tua ciangin a, nihna ah, midangte tungah zong gen lo ding ci, lawn phei se lo ding. A mi te lungsim natna pen gik kei ci maw. Mi tungah kigen nuam thei ahi ve khat. Tua counsellor te kiangah a kikhel nuam a maw, tua huhna a ngen hi leh, tua pen phamawh lo, tua pen a kisam lo. Gen thei, siate kiangah va pai na hi, tua kisai haksa sa lua in sia. Thu ngetpih bangci ding ka hiam, mate. Tua a kisam lopi a cih teh, tua ci ciang cia, a tua nu tua pa tua lungkim lo lua i cia maw, hih nu hih pa pen tua ci dan mi hi zen ei, cia mi teng thei ding deih i ciang a maw, pen tua i va gen kei. Tua pen mawhna a maisak lo i ve. I maisak takpi leh midangte tung zong gen lo ding. Tua ciangin a thumna, James a genna, nang le nang hong kiphawk kik saksak se lo ding ci. Eng ne vai dan a maw tua. Manu tua pa tua lai tua ci na zan bang i mu thei lo liang a. Pei thapai e maw, rewind thapai ke, ngaihsun thapai, ngaihsun thapai. Ci bang na lo zen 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 man kisam hiau lo pi. Tua dan a nang le nang zong kiphawk kik kik sak se kei in ci na lungsim sungah. Thu dangte ngaihsun ding e. Zan e Lai Siangtho peuh sim ziau le, tua dan ding e, dam na mi nang. A seng nga khua dih nai le, minute 10, minute 15 ciang mang la tua thu i nong su thei lai, na sim teng mang mang hiam ci thei lo kha ding. A hiang tute ta suak in a, nai khat nai nih mang tu suak le ci. Tua pen a lulua na bei lo le lai. Nam nam na maw. Tua ahih manin a hi thei lo ahi cihna maw, ei le kiphawk kik kik sak lo ding, bring up kik kik lo ding, tua thu tawh kisai. Tua pen mawh maisakna man hi ci. A kisik mi khat maw, tua le i nial theih nading thu om lo hi ci. Na kikhel lam nong lam a sia hong maisak kei ning ei khong kici diak thei maw. En a condition khat koih kiukiau in a. Tua teng, tua teng nong hih masiah, ka mit tawh kong mu masiah, nong zong maisak thei vet kei ning, maisak zo kei ning. I cih hun zong om thei thu pawlkhat pen. A tua i lut pen Pasian in a, i hih ding thute hong phal lo mah le. I maisak khit ciangin a, A tua nu tua pa ama i zongsatna khat ahih leh bang thakhat thu in ah hong kilaih pah nang hong baih peuhmah lo ding e maw. En tua hi in ah, nong kilaih ciang bang hiam khat na nuntakna hih teng ka mu masiah lo, hong maisak zo kei ning khawng ci a, a hang pawlkhat i kalh leh tua pen Pasian deihna tawh a kituak lo ahihna i phawk pah hi. Mate, mawhmaisakna ngen hang pai khat pen tua dan a i nial theihna ding, i va cih theihna ding thu om lo hi. Lai Siangtho in ah hong phal lo hi maw. Ni khat sungin sagih vei hong khial a, sagih vei mah na kiangah hong pai-in ka kisik kik hi hong cih leh a khialhna maisak in ci maw. Mawi ngei khial ngei ci a tua, sagih vei ci ciangin ah, tam veipi tak maw, sagih vei lian ci mah lo hi khol ken ci-in ah, bangzah vei, bangzah vei hong pai a mawhmaisakna ngen phial zongin ah tua nu tua pa i mawhna pen i maisak ding, Pasian in ah eite thu hong pia hi ci mate. Thukhupna tua tawh kisai maw, mawhna i maisak ma-in kikhel ding i kalh khak leh Pasian thu a mang lo i hi maw. Bina ah ka upna piting zo nai taktak lo ahih ciang maisak zo kei ning cih ding zong hi lo hi ci. Tua ciangin sawltakte in Topa kiangah ka upna uh hong khangsak in a ci uh hi. Tua ciangin Topa in upna an kamkam cia nei le uh leh hih bokthok kung kiangah kizung lo inla tuipi sungah va kisuan in ci le uh leh na cih bang hong mang ding hi. Upna picin veva ding a kisam cih bang a, mi khat i mawhna i maisak zawh nadingin ah piangthak i hih nak leh tua pen kitangsam, a kitangsam khen kicing khin hi. Mi khat i mawhna a maisak thei sen maw, tua munah i vekpi in ah om khin hi. Piangthak nai lo khat in a maisak nop kei leh bel lamdang lo ahi ve. Ahi hang piangthak gige na piang mawhna i maisak nop kei leh bel Pasian tawh kigamla mahmah i hihna mate, tua pen Lai Siangtho in ah phawksak hi ci maw. Sihna ah mawhna i maisak ciang maisak nuam lopi a i maisak ahih manin a kineih khem tawh kibang lel ci-a maisak dah mai ning cih ding zong hi lo hi ci. Mangngilh lo hi ci a maw. A maisak takpi ka hiam, a maisak takpi lo hi, maisak zo lo mai ding ka hi teh, ka feeling a maw. Cih khat tawh a mawh kei maisak dah mai ning e ci-a hi ci koih kiphet ding zong hi tuan lo hi. Ci maw, a lian 7 pan, a neu 7 panin ah, 10-na ah Topa Jesu pen eite Topa hi a, eite i hih leh ama sila i hi. Silate in a tote thu a man ding uh amau mawhpuakhia ut ta leh ut ta kei le uh a man ding uh kisam hi. Tua in ah mawhmaisakna pen i Topa in ah hong sawl, thu hong pia hi. Hong thum zong hi lo, a cian hong pia hi lo, thu hong pia hi. A na tawh, a mei tawh maw, a maisak un hong ci ciangin ah i nial theihna ding om lo hi. Hiah tua leh mawhna a bawl khat mawhmaisakna i kipiak theihna dingin ah maw, khat le khat, tua a khialpa ahih kei leh a khialnu i hopih ding. Hiah MacArthur i genna maw, The Freedom and Power of Forgiveness a cihna tua laibu sung panin ah aman, hiah thu li maw, tua ama gente a thu li a tomin ah gen suk pak le hang. A khial kha pak maw, a vei ciang hi, hai pen na hai saisai de. Cin kik kei le, a khial kah pak khawng ci hi, KHA ding pen maw. A khial kha pak hi loin, thei gige sa a mawh ahih leh, tua nu tua pa maw, hoih takin ah va pai in ah va hopih ding thupi. A mawhna in nang bek hi lo, midangte zong a sukkhak leh, tua pen hoih takin ah hopih huai hi, ci-a i phawk ding maw. Tua ciangin ah a khialpa picing zawk nading ahi a leh, tua pen hoih taka hopih ding uh hi ci. A khialpa in a khialhna a sel sawm a leh maw, a khial lo dan lulu a om a hiang lak kithei veve ci dan ahih leh hoih takin ah va pai in ah va genpih lehang tua pen tua nu tua pa dingin ah nakpi takin ah manpha ding hi maw. Huai in ah ei kiangah a tomin ah, tua i gen teng pen maw, gen kik lehang, thu um mite khat le khat, innkuan sung ahi zongin ah, pawlpi sung ahi zongin ah, i nasepna ahi zongin ah, khatpeuh in ah hong khial kha in ah mawh maisakna hong nget a leh pel lo in ah maisak un ci kha sa. Bangmah a hang kal lo a, a hang khat veve pen hong maisak in cih geu a kam pana hong pulak tua pen kicing hi ci. A hang a dang bangmah kal nawn kei un ci. Tua na leh maisak ding hi lel hi. Mate, tua na maisakna ah feeling zong hi tuan lo maw, mangngilh kiuhkeuh ci zong hong hi lo hi. Ahi zongin ah tua nu tua pa tungah kamciam i piakna, mate, hong phul nawn kei ning, nang tungah, ahih kei leh midang tungah zong gen kikkik nawn kei ning. Kei le kei hong kiphawk kikkik sak nawn se kei ning. Mate, a om lo bangin ah, a piang lo bangin ah koih ning ei ci-a tua kamciam i piakna, Pasian in hong maisakna hong tua hi. Hih pa mawh ahi hang, a mawh lo dan in ah ciamteh ing ei ci hong justify dan a, mate, ahi, thu um mite zong khat le khat i maisak ding hi hang. Tua leh minute 5 bek ciang lai hiau e, hih pen a tomin a gen kei nuam nam maw. A kisik lote mawhna maisakna. Tua zel zong maisa zel mate, a kisik thei lo khat bangci maisak ding hiam cih khat mate. Marka lian 11, a neu 15, sim ni maw hih. Vekpi in ah i Lai Siangtho bul a nihna maw. Thu na nget uh ciangin midang khat peuhpeuh tungah lungkim lohna na nei uh leh maisak masa un. Tua hileh vantunga om na Pa un note mawhna zong na maisak ding hi. Mawhna a kisik na sanggampa mawhna maisak in ci Luka maw, tua pen i gensa teng hi. Bina panin a kolat deuh ding na, Roman number 1 a maw. Maisak ding, i mawh, a mawhnate maisak ding. Hih pen tua i gen masak Luka 17:3 le Markus 11 le 25 i kilamdanna maw. Tua i tak pang nading a. Hih Luka 17:3na ah mawhna maisakna pen kisikna tungah kinga. Ena nuai na mat khat maw. Taina tungtawna, hopihna tungtawna hong piang kisikna hi. A khialpa tawh kihona tungtawna hong piang hi. Hong khial, hong khialpa maw, tua hopihna, tua tungtawnin ah hong luangkhia mawh maisakna hi. Ahi zongin ah tua a kisik lote mawhna maisakna Marku 11:25 pen a hang bangmah kal masa lo. Taina zong kihel lo ci. Thunget laitak a piang a khial kua hiam cih nangawn kigen lo. Tuna en laitakin ah, maw, nang tungah hong khial khat na phawk a leh tua pen bangci ding ci. Maisak masa in, tua in thungetna Pasian in ah maisak ding a hong dawng ding hi. Tua tengah va pai inla, va hopih, va tai phot inla kisik leh maisak in ci lo. Thungen ding a na om laitakin ah na phawk val leh tua nu tua pa i mawhna bangci ding, maisak in ci, va hopih phot in zong ci nawn ci lo. Mate, maitang a dan kiho zong, kimuh zong uh lo a hiang, tua munah Pasian mai le ei hi ziau tua mun hiang. En tua maisakna maw, dena i gen masak le tua a nihna i a kilamdanna. Maw, maisanna. Pawlkhatte in Luke 17 le Matthew 11 a kigen thu a kibang ngaihsun kha uh. Ahih manin thu ngaih, tua dan ngaihsun khial uh hi ci maw. A mawh khat na tai ma-in thu ngen thei lo ding a cihna maw? Ahih kei leh a mawh khat tai loin na maisak leh thungetna na man ciang tua pa tai thei nawn lo ding a cihna maw? A cih dan maw? Dotna hong om thei. Dena i gen teng pen va tai ding, thu hilh dingin a kisik leh maisak ding. Ciang manin en maisak khin i ciang a, thu het laitak a maw? Pasian i thungetna, Pasian mai-ah i nu i pa i mawhna maisak ing ci-a Pasian kiangah ko i ciangin thungetna i man ciang tua pa kiang pai kul nawn lo maw? Hopih kul nawn lo maw le cih khat na le, dotna hong om thei hi. Pawlkhatte leuleu Luke 17 pen mawh maisakna hi in, Matthew 11 pen mawh maisak cianga lungsim puakzia a genna hi ci. Tua zong lah hi ta lo na le. Hih pen i hun cing tai ciangin a tawpna a na le, hih pen kisai in. Thukhupna hong sim ning in maw, i ngai cing ta. A dangte bang a phuatlatte na patai pen la, hiah siate ka na pe ziau ning in maw. Tua panin kum hong siate kil le. Eite tunga hong khialte in mawhmaisakna hong nget loh ciang nangawn in amau mawhna maisak veve ding hi hang. Pasian kiangah ko. Tua ciangin a tunglam, ahih kei leh a tunglam maw, a phei lamah khat le khat mawhmaisakna i kinget ciangin i maisak mah bangin a tunglam ah, mate Pasian kiangah, tua nu tua pa i mawhmaina Pasian kiangah a hatna maw, tungtawn in mawhmaisakna i nget ding. Tua bangin a mawhnate i maisak khit ciangin hun i ngah ciang tua nu tua pa hoih takin hopih kik ding kisam veve hi ci maw. Simsuak leng tuate zong hong pai in ci-in tuni in i gen nop bulpi ah haksatna khat peuhpeuh pen Pasian in ei picin nading a hong bawlsak na nei hi. Tu laitak a Kawlgam a thupiang khempeuh pen i muhdan bangdan hiam lo thei kham mate, a hiang Pasian in Kawlgam thu um mite i picin semsem nading a hong piangsak. Tua pen buaihuai mahmah hi, operation bawl ding a sabuai tungah a lum lian tai ve maw. En tua pen en bang ci hi. Hoih taka operation bawl ding maw, damsak ding maw, ahih kei leh sikkek seh khat tawh a suk sia zo a maw, ei patau gawp ding maw, lauthawng gawp ding maw, ahih kei leh heh ding maw, ci zongin bangci san ding. Tua pen ei a dingin opportunity a khuan a hipi khat mah le Pasian in i mai-ah hong koih ahih manin mawhna maisak nadingin hong kingen ta kei leh maisak lehang mawh maisakna ah lungnopna, lungdamna, mah le kipahna, khamuanna om ahih manin tua mawh maisakna i vekpi in mah le siksan in i nuntak ciat ding. En tua teng gen ni, ken hong zawh leh hong kum liang ni maw. A Pasian, tuni a ka gen uh, ka zuih ding uh haksa hi ta se leh nangmah mai-ah kiniamkhiat in nangmah cih bangin a Pasian aw, khat le khat in mawhna a kimaisak zo dingin nangmah in thupha hong pia hong hehpih ta in, ka hun neih laite khempeuh ah zong nong ompih ding lunggulh in Jesu min suang hih thute ngen in, Topa Pasian aw. Amen.